Abüdongba khyang anengse jüre. Nünü müwajüba, nü dikehrü dikehlarütinü ashitse. He all my grief has taken and all my sorrows borne. In temptation, he's my strong and mighty tower. I have all for him forsaken and all my idols torn from my heart, and now he keeps me by his power. In sorrow, he's my comfort. In trouble, he's my stay. He tells me every care I have to bear. He's the lily of the valley, the bright and morning star. He's the very substance, thousand to my soul. He will never, never leave me, nor yet forsake me here. While I live by faith and do his blessed will. 27th year, coming home to a place he'd never been before. He left yesterday behind him. You might say he was born again. You might say he found the key for every door. When he first came to the mountains, his life was far away on the road, hanging by a song. But the string's already broken, and he doesn't really care. It keeps changing fast, it don't last for long. But the Colorado Rocky Mountain High, I've seen it rain and fire in the sky. The shadow from the starlight is softer than a lullaby. Rocky Mountain High. Oi, oi, kada. Tu yaro. Tu yaro. Ipu yare. Kada, kada. Ni se. Chotse. Iya de sanya ba musia le. Phana kada, na tu muchirna. Mission yo board chairman. Wa, amala ma do, board chairman za. 对吧？ Kha. Hey. 坐一下，坐。呀呀，我是阿基巴一起的哦。Mission nengdang, tata ya jo bai. Risoba, risoba mo chinda, chiu khala da bai. Isa church la tingu ni ko. Maso, maso. Ko si za anye mano, ama tsinche ka dulile. Ko itsa araka choba, rangcheba ka dulile. Acha. Ko angang tsa atoma. Itsa hajar mangai. Hajar manga. Ta isa na asa ko muchiri ko ya hajar ni chang na chisa ni ko. Ara ke. Oh, tsa dike le tsa. Pe da, kada da. Ya, ta tu khai na ya tsa ni cha. Ya, hila kitin mission mara. Ya, hiba za arake choba rangche ya choting na za. Hi, ite cheno, hi chabo na. Ila le kyo. Isa, yuska to sono, ribusoba to sono, runam no. Koyo bo. Ya, yuchiba, no no na. Imi na, ikon kute ko. Mission, mission, anye, ma no pastor ka, ya. Atse chiba to yore ko. Bo somo ma ninda. Ini mi yumuchi atsa ninda, anye, ma no yore. Nama ba iro. Rake, rake. Ya, na chi chang sa na, ya, na chi ke na, na cho. Hai, na tu kada kada mo choro iro la. Ida, aku cho na, mission ninda na ida, trisa tuma, nye ke na, tripulong ba, ya, aku cho na iro mission ninda na mo choro rai. Isa, ili thola. Ribusoba nengdang müyur ne, bo müyur ne, müyur ne nyicheba. Ko ribusoba nengdang khana müsicheba. Müyur azazi apüm nü, thonyeba. Ipu mi na zaba tunü, ipa jil re bai re. Arake, arake. Oh, tse hi mission za. Mission ni tse to. Mission ni ba arake sai. Mission na zai sa na arake ro hala arake re bai. Yuche yo hala arake re bai za kada. Ya, irila missionary nguchi, ribusoba nguchi ata tumaba alatsa, ade youth la yo, annual report la, kam maybe, irila litho na nguchi cho, lap hido iba report tsakalang tsa jari irila. Report tuma tuma. To, mission ni. Mission choya le. Mission ni. Ade. No, chi cho, ama mara ke ba, mission tena. Tikun ba kana la, ala ke rang se cho ma bula, na je ma cho. Ila yo ba. Ni cho la, yu je ma cho ba, ala ke yo ha mission tena, ala ke ba, to. Litho la isa, angu chinung adong, chungre, ibu sumo de chona. Ya, amülung nguchi tinge, adrong kili ne thade müjoro mara mina. Tanye, ihrü mina, pastor ba tsü dala, ribusoba nguchi nengdang tsü khütang chongrore. Tanye ihrü tsü, ya, tsi müli, müli tuba, ya, adrong da, ya, di ba tsü müli, ihnü mi khütang ba kabra mara. Mission report de wa, mission chairman de ko, ihnü mi khütang mükap tingre, tsi müli nge sa nguchinung ba tsü. Ta mission tsünü tu yonung la kang de. Na amükau be. Aze ko hi sade si jo hi ba jang. Oh. De matlab le hi sade si jo hi ba ta cha ba jang. Abu doni khila yo jang na. Cho che. Kang isa youth la, yani. Kang isa youth la. Mission yo khüta nguchi na, youth la. Youth la mission. De sa si nguchi ale. Bekhyah mühle, tsatable, tangi arüh te, ako nguchi ale, ya Tsingrangba khyang nengse jüre, nüsü nü yo lithro la bako hiro tusü tsachiba. Nüpu nyichehba du mah, nyichoba du mah, tangi amüzong te sü nyichosohba, hütsü khüta ating thsanung, hütsü ko tsingila dinü, hütsüba la nohlüm thsanü sü na. Mission ni tunü khüta tsingdhingo. Tsingdhing. Chayang breakfast la. Silva müjücho tsü. Atinga jüno müjüno. Nara yonya continue mar. Ihsa lithro tila, mission ko lithro, ko yoba. Pastor tinü, pastor tinü. Khüta nguchi ale, khüta tsü nguchi ale. Tsi to jeko, nonü khüta bedela, tsi bunung kole. Tangi Tsingrangba bedela, müben mütsi kuba. Suro khüta tsuro lire, ade ihsa apümnü. Amüla nguchi mah tsü mah. Parü roh-i nguchi mah tsü mah. Tangi nü shidam, ihsa lithro shidam. Tsingrangba yanglih nengdang. Ai kyo tsü lenge, yuje cho nguchi kangla. Khüto amüwanung thsanung. Ko ala tsü, ihsa lithro tinü. Ai kyo tsü lenge yuje contribute thsaba. Yuje cho jüba tsü, ihsa yucho, piku jinung. Hütsünü Tsingrangba yanglih hechinung konang. Ba kikya ni sa di chechure, Tsingrangba nü ba müwajang. Ihsa shibülung re ko chenye langla, ihsa yali münguchi rochoba, ihsa mission nengdang nguchi khürü nguchinung. Hütsüeko chenye ihsa iba yulanda dikeh tsinungba ihsa sen yaban emi khüdu dangkhidangnang-o. Dangkhidangnangre. Maiba wa, Bible khyang tatanung, iya tamungla. Nü nührü bekhulanung nangko, nü te kihchire, nü lümthsa. Anyangko, Tsingrangba nü langnüsoh. Ihsa, ade, choku nü tsichoro, mission nguchila, khüta anyali, münguchiba roko. Hütsüeko chenye langla ihsa. Khai mission field liro hütsübala tsi khürü atro chanung. Hütsüeko hiba mission nengdang ihsa deacon ti mahkhangla ihsa mission board member ti khütoi lirünü nührünü sü nührü lümcho khütoi hütsüba lushu nengdang bicho thsanungnü nührünü ta yukhyah khüdu yosoh nyüre. Bekhyah chishon ka kanyare. Ihsa mission field tsü atsiba ngang khatruko, wa de anshino achori de. Tsüko ihsa missionary chonsi chenung bai ko tsü ihsa yo atsila mission field ashibung kalabung atsila lak me kyo sejin sana tsang ma ko. Lak me kyo da kyo ba. Tsanung, tsanung, tsanung. Ihsa pastor khüta. Ikhang müli chengela pastor ba fade mate khingko. Ihsa shirü khyang iro chonü desa na kesa. Azang ka ta ku. Si si kisa ku khang tu di ya le. Kharang yam chi choya. Dai matsanung ko ya ihsa le da lam da be nung ma o. Ya. Abi ta ya afa matsa ta mi so. Ya ihsa nguchi ba nung sa. Ihsa ko mung kha matsa ya ihsa. Ako nung ya abi ta za sha kya shang li de. Ya khütoi be nung na ya ihsa ya da lam da be nung ma. Ihsa no ni de a ihsa ko sa ni. Pam de ihsa shuza ba sa lak ma ji sen shin sa ko ta ihsa no ni ihsa sita jere u sen shin sa o. Ihsa no ni ihsa sita ka yo ma sa sen shin sa ma. Tuse ta ta ya shoda. Ko. Ade ihsa, shibülungnü, thaptaba tsü. Akhabe, ihsa, deacon khüdunü, hajar mükya, sanction thsanung chodako. Tanye nü sayada, famütsa du, mütsa nureko. Yare. Ihsa, pastor, mütsa. Lada, anyichehba, khüdu yonyeba tsü. Ihsa, khütoi, akhüdrong kehrünü, khakira konüla, ihsa, sanyaladi du ala, fatsa charonü nüta. Atsüko ihsanü, Tsingrangba rü lushu nina. Khütoi ta ihsa lümdrong khüdu thsanü, isi müla, chinungba, hiba khunü chehchore. Three, three. Ihrünü ade act thsanungba tsü Christian shole. Ihsa le, hiri mükohnung. Hiri tsü tase azi. Akaram se ihsa mükohnung tsinung. गब्बर का नमक खा के बहुत चिढ़ता है। चिढ़ता है। मुझको तो मुझको müdhechoba. Mükohba rore bai. Nyitsarü rang müdhechoba. नहीं पकड़ के हाथ खाली खाली। सुकु बड़ा बड़ा करके आया। अरे तो अच्छा नहीं लगा। अरे तो था जो। Arüh asang, arüh nyi nyi kara, kara, mütsima da. आप लोग तीन आदमी, वो लोग दो आदमी, नहीं जीता। वो लोग नाम क्या क्या था? एक ठो। बोलो, बोलो। बड़ा वाला। हाँ। Si tungpa. एक ठो छोटा वाला। आप, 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 आप। पूछो मत। सच बोल रहा है, पूछो मत। वो लोग तो युजिbar sa jo ma do. ठीक है। हाँ। वो जिताने के लिए बताया था। ओ शर्मा। हाँ, सरदार। अच्छा, अच्छा। Sürünü i nguro, enü kudara ujar arikang. Müchangkaba akang. Suna! Suna! Müchangkaba akang. Ashula na kilometer 50 50 दूर से गब्बर आएगा, गब्बर आएगा, सुनने से बच्चा लोग डरता है, कभी कभी करेंगे सोता है। हाँ, लेकिन अभी आप लोगों ने मेरा का नाम माटी में डाल दिया। गब्बर तो बहुत पिया है बोल रहा है अभी तो। ठीक है, ठीक है। मेरा का पास ये बंदूक है, चालू, पिस्टल ला, नी तो थ्रो ले। Hütsüeko, tishong, tishong, tishong. Asang kya biko, asang zile, nührü asang. Ibu nü sabo to, kaya jere ba. Ate de manye ba, kya lo ba, ba. Ba, ate ba, kya lo ba, go. Ate la, ina ma za. Kina le na ma za ba, go. Teti ko kya ha na? Aja nü chaka duro ba, hütsüeko, nü hi, ate la ba ya na. Ya sa bi sing sa ko. Kanya nü he, ma kya ba sa. Are, ai. Nü kula kya na ma mai le ko ta ke. mücharo ba. ओ, तेरा क्या होगा, छोटू का? या? या, आप नमक खाया है। ओ, नमक खाया ना, अभी तो कुली का। अरे, इसमें क्या है? अरे, अरे, सानी है। Kikha ni wa do. Müja ha, kuli tsü müja ba. Shu, shu, shu. Short challenge. Thank you. Adrongbi, Tsingrangba-nü lithro khyang, riwüsohba nguchinü thingkehla, nguchi nyümkehjüro. Ta mission field, ihsa tikehbanung nengdang, adela kuthsi müliba nengdang ihsa yo obstacle du thsasohro. Yutsibarü tase khütang zingcho khyanglanü adrong ihsa mümüchiro. Hütsüeko ihsa lithroti tsü arüh asang yaba tsü. Arüh asang tsü mükohnü nyitsarü rang mülongnung khile, mükohchehkonü roro. Ta nyi adrongbi ihsa lithro la langrütinü, asim müsiba sing tsüla, arüh lanü Tsingrangba-nü robenung, kyobenung, tabenung ko yoro. Ta ihsa hütsüba mütikehnung müjang, mütrüba müringba ihsa kang liroro. Ta nyümong khüdu, Tsingrangba-nü, hütsü lithro tsü, hütsü Tsingrangba jingte asim müsi khangnü robenung bai. Ko Tsingrangba-nü, lithro khyang tase jüba, wükonü nohlüm nguchisohrü khile, ta adrong ihsanü nohlüm mükhicho khyanglanü, ta Tsingrangba jingte ihsa tsü mülangrü thsarü, hütsüeko hiba act tsü, Christian shole ko yoba tsü, Christian yo perspective lanü, ta nohlüm khichoba hütsüeko. Tsingrangba-nü khe ihsa khyang nyümkehjüba liro, mütrü müringba Tsingrangba-nü tasenü, ihsa nguchinung baiko, tsü lümlong khütsa bu nguchikhang atsa thsanü konü, tsü short, tsü act thsarü müso. Nüta ila, khüpili inü tingre ko ila. Ta khai chota chota yuchirü mah do. Yuchirü mah do, ya, ya, ya. Oh, khai nü chota na. Khai nü chota na rode ba. Hey, oi, ba. Oh, ya nü tsü du mah do. Ah, khütang tsü du lile ko. Mah, lithro da. Ata tsü do ihsa. Nguchibanung, chomüchiba, hütsü nengdang. Ihsa, riwüsohba-nü thingkehla, ihsa nengdang rochoera. Tu, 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 tu. Ata tsü do, chomüchiba, ihsa nü thingkehla yo. Tuera. Ihsa, mission nengdang, shinung shonaba tsü. Yunü mah pekata yo do. Oi. Abu Mario. Lile ko. Oh. Ihsa. Aronung chola ihsa mission yo thapche lile. Hütsünü hütsü yo thisa. Hütsü nengdang chinung rübai. Ato rüba ora, müichire ya. Mission yo thisa chinung rübai, chinung rübai, rübai. Nü tsü rüba. Oh. Thisa mission yo thisa role rübai. Alemu, alemu, alemu rüba. Ka, ka, müichita. Oh, ya. Ka, ka. Hey, ihsa yarda. Hey. Nguchila, müyirüti job card. Hütsü chi government nü, hütsü manganga yu tsü nung le he, hütsü ko. Form fill up thsanung sürü ro nyaro he. Hey, yo ti ba tu tu da ro. No. Male chonu. Tu tu ro sa ka cha le. Aadhaar yuchire. Acha. Aadhaar yuchire. Aadhaar card khyünung a. Passport. PAN card tu tu le khyünung ba, hütsü tsü. Nü tsü hi male, male müsi yonu. Tsü ila. Khapi ni da la. Nü tsü ko ko. Khapi la. Nü yuchire. Hile tsü tsü la ba. Ya tsü ko. Na ko tsü ko. Na tsü tsü yuchire. Po da ko du ko na. Job card. La ye dunya khala. Jisu kha. Amüko hiro jale. Da khala. Amüko jale de khüta. Tsüba la, akho be, yo ba. Akho be, yo ba sa. Ha, mane yo ba. Ache ko. Nü tsü tsü tu la ko nu na so ba. Tsü ya na. Ache ko. So tsü na. Hi aza cha, tsü ade yoba tsü, ihsa atümungnü, Tsingrangba-rü nengdang thrisü wüdela, apüm ihsanü nüba, nangkuchire, ko khüdenü development khangnü ihsaba tsü akhu, tsitsiba tsünü. Hütsüeko, Tsingrangba-rü khüta development, chenungla, ihsa nangki mütsicho, Hütsüro Tsingrangba nengdang mission riwüsohba nguchila ihsa atümungnü tsayanü tsinung e nü konü hiba kun chungchi mas. Yuspala mission ispar la ko seminar la zeko nyümong asang me ta shi pampo. Au. Shaba mani khamba tsana. Kaya ta tsindo ikha. Ya pam ki khade rena. Parna ki kongkwa atsa lile choya tsala no. Ha. Ay. Kwa. Asona. Are na tu sa tu try ya. Ai, yo, tu sa tu try ro. Amo, tu sa tu try ro. Hey, tu tu try ro. Nguchi hitoi yoba ba tu sama ko khali ring to. Lithro nguchi, mission nguchi, hitoi yoba ba nguchi müdikeh dinü to. Hita khang sobe nung, hita khang thsa nung ko. Akhang lang she liberü, atsa münguchirü. Adrongnü shangrü trarü tsü, tusü mühle, münyicheh. Ya, arüh würü tsü ihsa würe, arüh pümrü tsü ihsa pümcho tue. Ako pümrüba müla, anyichoba müli. Tu nengdang traro, mümüdhe, hütsüeko ihsa apümnü, atranung aringnung müliba, ihsa te kulang nguchinung tu liro, apüm mükap kheh khüdu sako, nguchibanung ko, hiba skit nü chichore, künyangre müso. Missionary Tsingrangba müdherü khüdu. Abi kuthri yangthsinung bekhyah chirorüba ko Tsingrangba dikehba la abi khütang alümching. Dangi abi khode abinü khingkuta anyütsü müitanü, shirütanü, tsüde khingkuta tsüsü mission nguchinungba abi athongcheh, tunüo kang ani akang tsü mission la akang khakujü jücho licho. Hütsüeko khode abi rocho, anyü shirütade, kang müti mükebeke, ko thüreke thüre te kuza khüde zero dala. Tsingrangba khütang dikehrü. Ko mission la nguchiba, threzaba tsünü, lipo shadila thingyacho. Ko tsüta de tsü, khingkuta tsünü, anyü müita linungba tsü mah ba, Bible tsü minü, lipo shadila thingrü tsü ha, hila shita müsaba, bebe tsichoele. Ihsa, hütsü lümkeh yanü. Ade tu chorong, ajanirü khüdunü, hütsü action khunü yonung, hila minü, shita khürü mütsarü zinung kole, hütsüeko, hütsüba khu ihsa chodanung. Ihsa, shomang, atsiba shomang, künyangnü kyashang soko. Yo, anase. Tu khüta cho khangla, mission la, akang khakujücho, dikehrünü, bekhyah, nyümong bekhyah, apüm khakucho beba khu ihsa tachi kyashang sochoba lile. Hütsüroh-i turü bekhyah la, ihsa khodo yuziba bekhyah la, kanglungrü khanying shümü ajaha, kehkonü aring atala, rangmü mürung la, za ta za nü mii ava mütsa suro khüdu licho. Ta khodo yuzirü roh-i thsange, Tsingrangba müdherü roh-i mümüdherü roh-i thsange, athungrütinü wükonü kanglungrüti tsü ahaze khanying shümü tsü süsoh khangba khunü chünye, ihsa khingkurüti ata yaminü amüla khingranung thsa kangre, ko lichabi uza kyanung thsa kangre, hütsüroh-i chünye, ihsa amnü noroba la, riwüsohba noroba la, ihsa yucho la, ajaha keh, kohchehnungba, amünyirü kohchehnungba tsü, ihsa langnürüti lile ko, ihsa khyang nyichehsoh. Asangla, ihsa mission mülung, lithro mülung, likhangle, ta amülung khüdu thsa ko khatanungba, tsü mümüdhecho kunü, nü jünirü, nü shangrü te tsü khatare ko nyümtare, ko ichitare. Ta ati khüdu thsaba, khanying shümü tsü ko ichehnungba tsü, ihsa jing khüdu, lümnung khüdu thsaba du konung. Hütsüeko ihsanü hiri amnü ro thsaba la, ihsa langnürüti hi tsüba linungba asangla, amüyübiu la, adela tsü action ayo mütsa, hütsüeko ta ya. Ya lithro, United Sangtam Baptist lithro ashi mükungbo ki, mission la dikehrü thsa, dikehrüti apümnü, yobe choroh-i ihsa lithro la pehba tsü tsayararü bai, lithro la aneng trediba tsü tsayararü bai, hütsü apüm mission la involve thsaba, mission chairman roh-i, board member roh-i, deacon roh-i, hütsü akhu mongkong dikehrüti, akhu lithro la pehrü bai, akhu nüta nü khengrü bai, akhu iberü bai, hütsü kang khüta riwüsohba lithro, ko riwüsohba lithro khüdu tsünü nguchichehnung, hütsüla effect ihsa lang yadiba, hütsü ninü, khüdu darkness ihsa lithroti la liba tsü, hütsüsü khüdu lile, hütsünü hiri lang apüm la tsü ihsa dikehrütinü, hitsü tenü tsümnungba, hütsü amüyübiu la, hütsü müdhesohre amüngabiu la, yonyüba khüdu tsü, müti mükiba keh ko thüre keh mükyütsüla, hütsü turü, akohbi tsü tu choroh-i, ihsa turü Sangtam yucho la, amüng hiroba roroh-i, kangmü kang doctor clerk roroh-i, akhurorünü müchashuba arüh yu mah, ta Tsingrangba yu, ningnarü lümlong, Abüdongba Jisu Khrista-nü, limih la, alimih lümlong la, aching müthsanung, hütsüeko ningnarü lümlong jünung, hütsü heavenly education, ako jünungba, roko, abinü jüko tsiba tsü hütsüde, hütsüeko ningnarü lümchung khüdu hütsü, ihsa alimih la lide, lithro khüdunü, mission khüdunü, anguchinungba-i konü, group thüronü, hiba, yo kikya kuchangdare, Tsingrangba-nü ihsa apüm, amüwajüsoh. Abi tsü ade la khingba thsaba tsünü khatanung de lile. Ihrü chodaba ba tsü robe khyang abinü bane shitaba tsiro ba. Ite action thsaba, ih müthsashi. Hütsüeko ade sü thalinü ihnü sü khüdu yoli nyeba tsü. Mission, mission ba tsü, tunüo mümüdhe, ta chenye roba du müdherüba. Hütsüeko, ihrü khyang chaba, ite nührü kurap nengse tuaba, amülung khüdunü tsingdhing sohnyerüba. Ihnü yonung shingbai. Ihrü yo aneng tsü shingbai, missionary ba neng tsü. Khürü mütsingdhing ya. Tsingdhing ya kang tsingdhing. Ih yonung. Nührü group yo aneng tsü tuara. Ihrü group yo aneng tsü. Ipunü müko, hütsüeko abi te tsingdhing. Nünü ya yo thang ja. Abi du müdhele. Imi müko shoma du. Hütsüeko hila. Adila. King group ni pamba tsü kashi sha müyorüba. Itsü lo sha re ko. Itsü sha sha tsü. Thingde iromi thro thro birüba mah. King group sha thingye ko itsü amükang ne itsü sha bire. Tanye ta khüdang müthsa. Kukhi khüdula tsü, ani tsü, khüdubinü atase azi, pandung tsale ami pisirübai. Ani da tsü azar lerübai re. Ani da tsü, azar likhu hütsüko khangla, a nau, michang tsü minungba tsü, ani da tsü da chongcha sirübai tsü. Dam nau ya, ya. Kiba tu tsü khasa khama yo baba. Mühle tsü, hütsüko fu minungba tsü, müshin tsü. Nau nü me da, nü pya i minungba tsü. Apu apya te, ani pya te tsünü apu ami apiyo. Hütsüeko hita ba chi mükhuba. Amükhu thongrüba. Hano dora, imi chongjangrüba ha. Atani nü tronyerü tsü. Amütro she. Hütsüba tsü khüta sho khangla. Chenye mission nguchila tsü. Khütani khütani ihsa lithro tsü chongcha linung kohle. Tanye threla khüdue. Mission tsü threla. Hütsüeko, khingku te chongcha lirü tsü threbanü, amükhu thongba mi shokyo. Ihsa lithro chongcha linung kohle, ta ihsanü mütro khangla. Ihsa youth la, mission tsü sü mütsichinung. Hütsüeko ihsa apümnü, chenye mungba khunü. Ihsa apümnü nyichehba, ihsa missionary nguchinung la tsü bekhutsü sohnung la ba, hiba khunü sü ihsa te sheshore. Masa. Hello. Hello. Hey. Oh, müyuchi hey. Oh, ihsa müyuchi hey. Hello. Ah, Roma arachi hey. Ah, kang kadar na hey. Ah, Roma na. Wangcha kiya wo ko hey. Ah, pero mission kang tsü speaker la tu shikar sara jabo. Ah. Lithorü, riwüsohba nengdang. Kuthsi yanung eko, rashi müko, thapche lile dala. Kuthsi yanungba, riwüsohba nengdang. Rangchanung wünung eko, müko he. Ah, tsakha, amünyi shi khüdu mürang. Müyuchi he, atsing yo. Ni shi ya le. Ah, rangba, müyuchirüba. Kang na, ashi müko müchiro, mission conference. Amütero ba do. Ah, tsünü parü yucho damong, lamong khüdu sa mong yare khüta chonü. Ya. Khüta ro ye choma bala. Khüta da kina na choma bala. Ki chonü. Wang mütsare tsü. Kuthsi la mühle, mühle. Guest house thsanungba tsi mühle tsü. Chuka thsanungba tsi mühle, ade khüdenü, hütsüla wünungba yore tsü. Ih mütero che koma do. Ah, nührü lithorü tsü, ih tsi mükhe tsü tsü. Hita kono. Hita khaki tuan. Ore. Arüh kula mükhümünangba tsü amülung la se face harba madu. Ora. Aha, arüh tikehcho aish lithro müzinung mürang. Ore. Ama hey. Kang nührü mission conference mürorübai, parü la se mürachirübai, ako khüta lümlong bu saying kang le müthe nyichonung ba tsü. Ah, ore, ore. Ya, suro na zero mütore tsü. Nü ki kang müliko. Ita ko. Ora. Kang mission conference, mission project müdikeh o nührü chola. Oh. Mission project mah bo. Pastor chosi tanu mühle mah do. Ah, Hütsüla Abüdongba ilümcho a, o nyitsarü ilümcho nü. Tsingrangba tsünü alire Tsingrangba bala nyitsarüba tsünü münyichehba tsünü adela hütsüta suro tsü hütsüta mütoreba mah ihrü tsü. Kang Abüdongba bu anyübiro bu du dikehnung a o khüta shunü. Mükap yale he. Mükap le na. Yucho müzikehba tsü u hima du. Ora. Yusla, yusla, alirü lithro, ihrü la, ihrü lithro, sako, tsangtsuroba, nührü la lung mütsu mütsu. O kha. Kang khode dikehnung nü hi, nü tulümcho nü he. Dangkhidangnang nü jana. Ya, parü dangkhidangnang lo ching ching apuru lo mükhejongba. Ihrü sü, khyanu nührü. Ho, ho, hello. Hello. Ho, yo, yo. Müyucho. Ya, yuchi, müyuchi. Ko nührü. Ho, na, ho. Nührü hi mücho, nührü müba la jo. Ho. Mission mülirü. Khangthu nü nü mükap dangkhidangnang jana. Kang tuku saku nü dangkhidangnang khyücho minü. Era, khole. Ya, ihnü sü tsingdhingnung nü de. Ya, tu khütarü nü. Nü wüko. Ya, kang aning dingi. Ya, kang khüta müyaro. No itsa müya madu. Era ko. Nü alümcho tsü, nührü baba tsü khüta khüta, khüroyo. Ya, Dimapur lang tsü tu, lede chiro rang mara tsü chingkham li. Ichingki li ra chi ya, tsari sa kyak sa cho cho ba he. Parü sü ra shi si sa sa, cho ba khanglang, lede cho nung mara ko, mission conference akang mükiro re ko. Ya hita de chingki khali khenung, tu no yanglang le re ko, lede müro chi re tsang. Ita no. Ho, ho, na ma ita cho de no. Ho. Gari tsü sü, kala pakaro na. Oh, acha. Acha ma. Oh. Hita cho de na. Ihsa. Nyecharo la de tsarünung. Kipi lang ma. Atsauba tsü ni pakaro na. Tui da. Chingki atsauba alang chiba li kham pakaro na, nührü tu sü he. Ya. Tsi tamko mo ya, lithro nü chesho sü, full tamko. Sü khüta thsanung nü kamüdhe. Ora mission conference, chanye tu dikehba nü tsi tamko da. Ya. Ka. Kamünga thoro khüdu shi tsiro tsang. Hütsünü lithro nü khüta müshi tse sore baba. Khüta sanction müthsare baba do. I lithro ta yo nang tsü. Yo tsü da re. Ita ba le, shi mükhung thsayo le he. Ta mürocho tinü rocho tsau ma. Era, nührü atsa nü nyichoba. Ho, ho. Lungba yoda na, taba. Ho, ho. Ramala ichi male khangdi re cho na he. Ya, ihsa de münü, mission conference mongba nü khangki di atong di le. Chengya, mission secretary nü yocho hi 60% müro yocho diye. Kuba tsüba 60% müroba tsü last year chungdo la lede minü mürocho majority müro, thali müro raba. Hütsüeko hiba yo, practical issues ihsa lümkhinung. Tsi nü, tsi müle cho khyang nü, mentally khüta müchichua, o ihsa yo mental sickness, emotional sickness, financial sickness nü mümüdheya. Ako tsü aro darla kangmi bile diro rabai. Ako khürle thali sü de duka sü guarantee khüdu, guarantee khüdu khyaba khanglang. Lithro khürle baba khanglang ya nührü wünye süla. Tikehba lushu ko da palu yutsi aishi tsang ko na lithro ya da cho tingna ba sü lira bai. Hütsü sü khüdu. Anyi ula roba khanglang khürle de sü ashi mükhung ro de. Especially, down setting such as Kohima and Dimapur kyoba. Ita tsari sa kyak tsanda ya, ashi mükhung sü rora bai, palu tsütak sürüti, loi rashi kaba khanglang, achangka la lithro de la tuwa, waba khang response ano sü müliba khüdu. Hütsünü ihsa mission conference roba nü thingkidi tsü, khako chechong rora tsü, lithro de sü accountable, Abüdongba de sü accountable lira bai, ako aronung kang sü mission conference, ihsa manguni la likhang la, Kama de ihsa la bamüti atong ngudanung school le. Hütsüeko müroba lirüti minü tu khyang nü mürochonang konü. Ya lümnung atsa changdaba khanglang khabila. Chingki khürü arüh yo sur sü lümthinung sü atong de khüdu hütsüeko ihsa. Chengya mission conference roba nü thingki tsü tunü nü rochonang khürü. Chingki chingang thsanung rochoa. Ho tsü tar sü ipus liko ma bala. Ya ihsa dümünü mission focus khüdu tsü atong de khüdu hütsüeko. Da mission conference mocho konü ala amüwa thsasonang konü. Da müro la khikya yore. Kanyore. Khütang künyangre, bekhyah khi kya thsanye, mükyüba sü khüdu, ta amülung thünye lanü ihsa thsachitaba. Khütang akungu tsiyale, thali Atu hiba bekhyah la ihsa shirtanü. Na, atsüko ya. Talarü roh-i sanye, anyichoba, anyimüngu yale. Atsüko ya, ihsa apümnü, ade lirnü khüta longpitanü. Lüpcho la tuta yaro, ade hiba, ihsa spark thapche hi, akongunung tsü lirü hi lile. Atsüko, müküp tutanü konü hütsü yukya khüdu. Hütsü lirü te chomüchire.